La jeunesse n'aspire pas à la vie immortelle, mais aspire le champ des possibles. Elle est le mal et le remède, le tireur et la cible. La prétendue accusée est pourtant la juge volontaire. Brûlante, brillante, bruyante, elle est la paix et la guerre. La jeunesse, c'est un état d'âme qui change la donne. Elle donne le tempo, maestro, elle est madone. Elle est la seule promesse qui sera toujours tenue, la seule tendresse sur le monde qui un jour sera perdue. Car quand je me sens adulte, c'est moi contre le reste. Et mon orgueil de révolte, il le tue, il le blesse. Relève la gueule, t'es pas seul, me crie la jeunesse. Je suis là, on est ensemble, et c'est nous contre le reste. Mais la jeunesse est d'une fragile beauté, tout comme la vieillesse, elle a sa finalité. Mais son arrogance fait son charme, sa volupté, désinvolte car désobéir est sa volonté. La jeunesse, c'est l'espoir qui s'agite face à des rêves qui hésitent, qui crèvent et s'enflamment de désir face à cette vie, ce feu à conquérir. La jeunesse ne voit pas la vie en rose, mais voit la vie en jose. Et elle te dit, deviens ce que tu veux, car elle sait ce que tu vaux. La France aux Français, allez vous faire foutre. Le bruit de la jeunesse, c'est pas un son, c'est un souffle qui t'aspire, t'inspire quand tu ris, quand tu souffres. Le passé, on l'étouffe. Le futur, on l'épouse. Qu'importe qu'il fasse boum boum, wouhou, tchic tchicou, yeah yeah. Qu'importe qu'il soit de Kendrick, Aneta, Jules ou Britney. Le bruit de la jeunesse, c'est un passage, un trajet. C'est le son d'une époque, les vibrations d'un voyage partagé. Attaché à notre âme, chaque rassemblement lui rend hommage. Chaque rave sublime sa rage. Chaque expo écrit une page. Des mémoires de cette jeunesse qui laissera en héritage des lettres d'amour et de tendresse à la beauté de cet âge. Car c'est elle qui, face au fusil, choisira la rose. Accro à l'espoir, elle me shoot, me donne ma dose. Car c'est elle, unique et ultime reine de ma modeste prose, qui plante chaque jour les graines pour qu'enfin mes rêves éclosent.